chroeso i mis Mehefin. Mis yma, rydym yn mynd i bod yn coginio Ffowlyn Sbaeneg. Mae'r rysáit yma'n hawdd oherwydd mae popeth yn mynd mewn i un tin rostio. Nawr, i ni mynd i paratoi'r chorizo. Rwy'n defnyddio 2 wahanol fath, un yn fwy sbeislyd na'r llall. Mae'n lan i chi pa chorizo i chi'n defnyddio. Nawr torrwch y lemon a'r garlleg yn hanner. Peidiwch becso amdano'r crôn achos bydd popeth yn mynd mewn i'r tin rostio. Nawr, i ni mynd i paratoi'r Ffowlyn. Dyma ran anoddach o'r rysáit, felly os ydych eisiau help, ofynnwch i riant. Torrwch y cefen allan o'r Ffowlyn efo cillet siarp. I ni'n mynd i torri'r asgwrn fron i wneud Ffowlyn spatchcock. Nawr rhowch y Ffowlyn ar ben y cynhwysion eraill, efo tymud bach o pupur a halen, ac yna ei roi yn y ffwrn am 2 awr a hanner. Pryd y fwyd i gweini efo salad neu coleslaw. Joiwch!